AFM News. Police Report. Magandang morning, Idol Dennis. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. It's a good day. Gaputa nakamontol mo pa rin. Nagitay naling nag-monitor. Hablaman naman, nagitay taga-FM. Hang manager, Idol Bernard, na interview tayo. Ana? Presidente. Di ka nakinkukwa. Nakinkukwa no kwa. May isa ka digiti nakinkukwa no presidente ka. Oh. Well, may sarili ko sa president. Sana all. Idol Den, sana all. Kahit imbagam kumamo nga, di lang mabalin nga gumatang ti share you. Tabak na nga. Dito ko nang kumamo ta Idol Den. Amom muna, di na magko Idol Bernard. Adan tala ko yung dagiti ko pang professional camera. Hindi, dagiti dinakala camera. Adan sa? Ada. When ada ano kwa. Nang runata 5% off the appliances. So nga pati digiti gadgets kit ang 5%. Ati gift ko bagbagik dati napinda sa camera ta dak makapag-travel Manila so nga mga gatang-gatang itata may dimano ren. Wala. Ti paborito kwet ket dati pagbadok amom simple ak lang agbado kultura isa ti babadok deta. Amom Idol Bernard no pagsarek mo ti main entrance dati mo at your left side is on the grocery store. Right side diti pangpanganan adam diay diti pagkapyan dondonat diay right side na kwan. No atakatingan di mito ko ti basement diay diti badbado nga signatures. Apo talaga. Kapwa jay so nga nalakala sa pulen. Actually na-scout ko nga impalagip mo man hindi ka daga talaga nga gumurger na no bigato no. Sa malolo ka no opening ngamin ag sale lang nga dagos ITSM. Deta ti ko iso nga adto tao no bigat hasta unay. Traffic. Kumusta mo ti PNP kani panagsagsagan da kada itoy? One, Idol Bernard, kung natin yung PNP Traffic Division, sa ganaan da, ito'y mapasaran nga traffic, gapo iti weekend, ison po iti opening, ito'y mall, open for public. Idol Bernard, ito madamdam, matatangal daw, dati panakat na kita, iti palang nimbitaran, iti agda, nga matendar ka dati activity, iti nakamat ng mall. Tiyab yung PNP Traffic Division, dahil iti nakaantabay tatan, nga mangkitita iti sitwasyon iti traffic ada pa lang iti rangtay iti Gilbert Bridge at dan iti traffic enforcers nga nakabantay iti lugar dati Idol Bernard at harang natin barrier kasi adam na iti agkat nga tricyclean nga magnata iti akin laot ito nukwan agbangir at linya mapan San Nicolas agdan dagiti talo nga enforcer nga nakabantay di kad mabulagan kwa dagiti agkat ti lane nga sumrek iti left side iti kalsada awan di jayen dakat right mon left mon ijekan diretso mani pud iti pagturungam iti junction iti Nangilisan Road iti Sirad iti Lawaga. Kung natin PNP Traffic Division, expectar naman kit di Idol Bernard, gabot talo barunga mo, lakit araken di kadwan, iso nga direct agbantay tata, nga kaming iti Department of Public Safety, at dapat iti Pakwan, at iti mismo, nga junction. So, nakaset, dagiti kaming iti pulisya, nga agbantay para palang kanato'y posibleng heavy traffic, iti deto'y nga lawas, plus kadalagitay delegates, iti palorong pambansa. Iti nagpatnag, Idol Bernard, at daliti masapay, nga wadat person nga na-appeal, ababayan ti grupo, tilawaga si PNP, na tinitag nagan Albert Ramos Castillo Jr., nga agtawan to patapulag itwa, single, masang manalon, nga barangay 40, Buyin, Bacara, Ilocos sa Norte. Natili, dati agnagan ti Albert, babayan ti Bileg, ti Ward of Arrest, ganipurok at manipod iti RTC Brand 65 iti Lawaga City nga po iti kaso nga sexual assault Idol Bernarda. Narekomendaran iti 120,000 pesos as pagpiyansa na para palang iti temporaryo nga inapan nakawaya-waya. Di akusado ket parang naipresentaren iti korte nga nagtuodan ti warrant of arrest na tapos batanan ti reklamo ani pila kontra ken kuana Idol Bernard. Saan regatan dagiti kaming iti PNP yan ang kemag iti akusado
agabutalis na lang ang tunton, babenta iti records na iti lawag si PNP, kaysa magkit nga nakit-ked, kasi moko, itinta makita na, iti kaming ti pulisya, nga mga resaking kuha na taamunan, iti kaso na sexual assault, nga nagpila kontra ka ito'y agtawan ni 42 years old, manipot ti Barangay 40, Abuyon, Bacara, Ilocos Norte. Iti agdama, ito ba na, dagitong kaming iti PNP, nakatutok na pa lang kada iti venues, iti palarong pambansa, iti na probinsya iti Ilocos Norte. Tumutulong na pa nga agbaling nga paramedics, agresponde, kada iti pagkasapunan ti emergency cases, iti atleta ken delegates, iti reto palarong pambansa nga inget para na Idol Bernarda. Kumbiyansa ti PNP, nga ginga na malpas, kada iti palarong ket agtal na, awin matal na iti buti ng probinsya, awan ng iti untoward incident ang mapasama iti venues, iti palarong pambansa. So ito pa lang, ito ba na, iti nakunti na damdamag, manipod iti kwerpo ti pulisya, ken ti Ilocos Norte Police Provincial Office. Idol Dennis Alipio, Tatak, RMN.